Ragu apa? Udah gigi lu nyerupain gua. Nanti dia lari. Hah? Ini mau diapain? Nggak boleh. Iya. Nanti lari dia. Tapi ini urusan saya. Dia lari lu ke bawah. Bu, kata Pak RT, kalau yang kagak menyumbang sama Pak RT mau diusir dari sini, mau? Enak aja lu, ngusir-ngusir gara-gara nggak nyumbang segitu terus ngusir. Lah, makanya kalau kagak mau diusir, ayo nyumbang berapa duit kek? Lu kok Lah ngapa ibu ngeliatin saya? bukan si Mali? Cuman giginya doang yang kasih Mali. Bukan Mali, Bu. Tapi dia yang dua rada maju kayak itu, kayak gerubuk. Mak. Jangan-jangan fotokopi gini, Mak. Masa orang ada fotokopinya nggak kemplang sama ini loh. Ini siapa ini Bang Mali nih? Gua sebenarnya bukan tugas gua ini. Sebenarnya sih tugas Mali, gua adenya Mali. Oh, adeknya. Mali gua lagi pulang kampung, lagi mudik. Heran gantinya. Ganti ansip giginya begini terus semua. Ya namanya juga satu turunan, Mak. Bukan ansip di sini begini semua. Soalnya citakannya bareng. Besok-besok bikin nama hansipnya pakai grup. Grup Giman. Apa tuh gimana? Gigi mancung. Ayo deh, Bu. Aduh, gua buat belanja sekarang aja kagak punya duit, boro-boro gua buat nyumbang. Pengen diusir, Ibu. Galaknya sama, Mak. Lah bukan ini suruh RT. Gua kalau bukan tugas Yang. suruh RT gua nggak tugas. Lu ada nggak ya kali duit? Lah, Ada yang bayar kali sepeda tadi ya? Ah, Nambah, hei. Harus Buat beli ban, ada mat. Buat beli ban. Berapa duit, Bu? Berapa duit? Tunggu dulu, gua juga nanya adek, iya, anak gua, anak adek gua. Lu Nah, mana itu. ada tuh, ada sini sini. Buat beli ban, Mak. Dari tadi ngomong beli beras tadi kan udah matang nasi. Kalau Lu begini kata kan kagak nasi punya udah matang. duit. Ini dari mana tadi ada yang bayar ya? Ada yang nebus. Wah, galaknya sama nih. Sama Bang Mali, Mak. Aduh. Cepet. Udah gua nyumbang 500 lah. 100 tuh. Ini gua beli beras tuh 2 500. liter, belum beli minyak tanah. Bu. 500, Mak. Ya, ilah orang-orang aja tuh yang udah ada namanya. 10.000, 15.000, masa ibu 500? Suka-suka gue ya. Berapa kayak gue nyumbang? Namanya juga sumbangan, sumbangan serelanya dong. Iya. Kasian, Bu, kalau 500 mah. Udah tambahin itu. Aduh. Jadi, ilah jadi susah amat Bang nyumbang aja ya. Orang maksa lagi. 1000, 1000. Ini belum beli beras. Bukan bukan beras, Mak. Bu. Ibu kan hidup di dunia pengen masuk surga. Lah mendingan nyumbang banyak. Daripada gue nyumbang lo enak bener. Udah itu, Gue 1000 juga lagi. ini nggak ada. Udah ah, bilangin, masa dia mau nyunatin anaknya? Nyumbang dia maksa. Sumbangan maksa. Lu kali lu udah tambahin masuk 1000. Kagak ada, kagak ada. Lu udah lu. Nggak ada. Tadi Pala doang pada kumpul duit kagak. Ini. Tangannya ringan amat sih. Ini, gocap tuh, gocap. Enak polo. Mak bisa teken nggak, Mak? Udah lu aja deh. Tulis 1000 ya. Taruh dong, saya lulus dong. Gua kan hansip. Saya ambil duit ini. Saya ambil lagi. Ah, jangan. Nah, tangan biarin teken dia. Yang ini, Yang. Duduk, Yang. Lu bisa nulis kagak lo? Keempat. Hah? Baru 4 orang ya? Ya emang gua baru keempat rumah lu doang. 10.000. Tuh orang-orang mau gede-gede tuh. Nama Iyong, Mat. Mamat dong. Udah lu ah, berantem ah. Mamat yang neken. Di bang Ya, nama gue dong. Bu Ati, nama gue. M. Nama gue. Mamat kan M dulu, Mak. Gue, mak lo nih namanya mak lo. Nama Mama. Ini menulis apa? Ngakurin nama sih. A. Gede amat. Awas. Mat, tembus bolpennya, Mat. Anjir. Pulpen nih, jarum apa pulpen nih? Pulpen buta mata lo. Tulis. Jadi gue Kagak bisa bilangin. lo. Nongkrong. Apa? Kamu nulis dulu, nulis deh. Iya. Nama lo siapa? M, M. Depannya. Iya. Budak. Ya. Pukul aja tuh tangan. Maling. Nah. Kau bukan. Ini ngomong-ngomong emang sekarang nambah ansip. Nambah. Iya. Sebenarnya begini. Hah. Berhubung gua diwakilin sama abang gua, Emang lu abang lu siapa? lah si Male. Mali. Iya, Lu adenya. gua adenya. Ye, paingan. Lu ngomong Sunda. Paingan sesama anjing raksasa yo. Emang pulang ke Jakarta. Bukan, untung bagus Mali duluan keluar. Kalau lu duluan menyangkut lah, bisa lama parkir di situ. Ah. Ini Pak Amir ada? Ada. Gua ada perlu nih sama Pak Amir. Siapa ini nama lo? Gua? Iya. Lu kayak gak kenal aja lah, ku si apa? Kucrit nama gua yang aslinya. Kucrit. Kucrit apa kutang? Rasanya kutang nih. Kutril. Kutril. Nah. Nama pakai. Oh, rasanya ngidamnya pengen makan martil loh. Kamu tukang bangunan. Kan, cepet panggil. Juragan, juragan. Ada barang aneh. Aduh, dingin banget. Masa orang tahu kita cuma membasahin tangan. Akal dong banyakin. Yang penting muka basah, rambut basah ke mandi. Duh, gimana ya? Putus jantung gua dah. Ngapain lo? Lah ketahuan kita lagi ke kumur digeprak begitu. Nyuci apa lo? Nyuci mulut. Gigi mah nyucinya buka boleh. Mulut. Lagi gini gua mah ompong. Emang lu gigi bener, gigi palsu tuh, Le? Plastik. Hah? Plastik. Bener. Plastik. Gua kira palsu. Emang juga plastik apa nih? Tawa. Hebat bener loh. Hebat bagaimana tuh? Mandinya di situ. Bener, enak bener, Le. Di mana? Comberan. Comberan mah kotor, Pak RT. Le. Ada apa nih? Ada tugas nih, Le. Hah? Tugas kampung. Tugas itu tugas, bajunya mana? Emang kata bajunya belum ada lagi ya? Apaan? Bajunya belum ada. Bola lu pikirin. Ah, siapa yang nanyain bola? Di TV ini hari nggak ada siaran bola. Kagak nanyain. Film binatang. Bodoh monyet kayak. Tuh kan bang, ayah bilang apa kemarin? Wah, kalau gitu dia nipu ini ya? Iya kan, ayah bilang apa? Hansip gadungan kan? Wah, gua mau tanya lo. Lu nggak bisa gigi lu jangan diserupain sama gua. Ya udah begitu, Le. Lah gigi dari sononya. Le, dia udah jelas nipu. Jangan tangannya diborgol, orang biasa giginya borgol. Sanggup lo? Pakaian ini nggak boleh buat sembarangan ya. Lu anggap apa semali? Maaf, Pak. Hah? Maaf deh, Pak RT, maaf. Ini biasain lo. Biasain. Maaf, Pak RT. Lu digebuk jangan pakai elak begitu lu. Mirin. Mana dia? Sakit banget, Pak RT. Sakit. Kalau Pak RT lagi ngasih pelajaran dia siapa? Sakit banget, Pak RT. Duduk, duduk. Apanya kena gua ngapa lu yang sakit? Borgolnya, awalnya nih, borgolnya nih. Lu lagu apa? Udah gigi lu nyerupain gua. Nanti dia lari. Hah? Ini mau diapain, Nggak boleh. Iya, iya. Nanti lari dia. Tapi ini masakan saya. Dia lari lu ke bawah. Nggak larinya. Lu bisa jadi ke bawah, tangan saya ke borgol. Jangan sampai lari. Ini bagus Pak RT. Dia berbuat duluan sampai jauh, dia sampai keburu ketahuan. Lu nggak lihat kalau di film-film? Iya. Apa? Penjahat begitu kena sama detektif borgolnya bareng supaya jangan sampai lari. Ah, nggak bisa ini kagak lari orang tangan saya Biasa lu. Tuh. Gue yang digebuk lu yang ketolong-tolong. Pak RT, nggak boleh main hakim sendiri. Biar kata dia nipu, biar kata dia rampok, nggak boleh main hakim sendiri. Soalnya dia menyemarkan atas nama Ansip ini. Bener, Pak. Lu ngambil bajunya jam berapa? Di pos gua. Berapa ya? Pagi. Bohong. Pagi. Kan gua nyuciin jam 10. Iya kan jam 10 pagi. Ngaku gua garot nih, ngaku. Gua garot, garot, nyok, garot, nyok. Ya kan gua. Kalau gua perhatiin lu kalau beradab-beradab kayak orang adu jangkrik.